Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufisar Kani, aijja 5 tarík Julai 2026. Aijja din óilde roibar, onorar motón Arkanor zobinor bútore Sagaing Myanmar Military Council or torfóttun bagi party ókkolore de asé ziyata dóri félaiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Mongdur mazé adde Busidong mazé din bodi Military Council or torfóttun zin niki bum ókkol maredde asé bagi party ókkolor uore, bagi party ókkol de asé hótom ódde asé, ar Military Council de asé din bodin de asé kamiyab ór hén hére hotá ókkol hoódde inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé din bodin perecanir sáte manúic ókkole zehér gorédde, din bodin Rohingya koumor juwan ókkolore, gura gura fuain ókkolore dóri dóri kidnap goríyore tiañ foicá ókkol gunári lodde. Aró de asé zane fura féladde Rohingya koumor musolman ókkolore de asé zalem ókkole, inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé goto háliya thaim mazé Arkanor bútore ziyán niki Sagaing Myanmar asé, híyanor mazé de asé Military Council or torfóttun ziyán de asé bagi party táke de héndilla tera mokkanor uore zai baade boro boro bum ókkol mari baade de asé bagi party ókkolore nissó nabud gorí félaiye hén ere de asé Military Council or torfóttun asé lekíyore aiccé de dehá zar. Te hás gorí de asé aró zin niki gari lari loiye de asé military ókkol hítara sairó dháke tuain gorí baade bagi party ókkolore ek kunar mazé ozai baade de asé ziyata ziyata bagi party ókkolore de asé Military Council or torfóttun de asé dóri félaiye hén ere de asé elan ókkol goríyore aiyé de dehá zar. Te hás gorí ehónor thaim mazé Sagaing Myanmar ar dhoilla bodhoilla town ókkolor mazé zin military torfóttun hámla ókkol, lorai ókkol gorédde asé, hín military ókkol de asé din bodin zitiyore aiyér hén hoór. Te hás gorí aró zin niki military ókkolor fúañti fúañti zin niki mazor dormiyanor mazé beca beci civilian ókkol, awam public ókkolor din bodin moutor hén hiyar de asé Arkanor bútottun kessú mogor media ókkolor torfóttun lekíyore aiyé de dehá zar. Te hás gorí lorai mazor dormiyanor mazé zin niki military torfóttun asé awam public ókkolor uore hámla salar hoódde asé. Te hámaka de asé híyan óibo zin niki bagi party ókkol de asé awam public táke de zaga, civilian táke de zaga ókkolor mazé sahara lode híyanolla buliyore de asé awam public de asé házar nuksan óile óit fare hén hiyar de asé military torfóttun asé elan goríyore aiccé. Te aró de asé Mongdu adde Busidongor mazé yián te hoiddin lagatar foijjonto Military Council or torfóttun zai zai baade ZPN ókkol zin niki bum ókkol, main ókkol maijjé de asé, hín maronor dóra de asé beca beci de asé bagi party ókkol hótom óiye, beca beci bagi party ókkolor mout óiye. Te hás gorí de asé Arkanore de asé arekbar naya gorí de asé Military Council or torfóttun asé kobza goríbolla buliyore beca beci kucíc gorar mazé asé hén hoiyore de asé Military Council or torfóttun lekíyore aiccé de dehá zar. Te hás gorí Arkanore de asé zetodin foijjonto military de asé kobza gorí no fare, military átor mazé loi aní no fare, hétodin foijjonto Arkanor bútore bagi party ókkole ducmon ókkol loi de asé military torfóttun lorai goríyore zaibo hoiyé. Te hás gorí ehónor thaim mazé Mongdur uttore ar de asé Busidongor mazé zin bum maredde asé hín maronor dóra din bodin de asé awam public ar de asé Rohingya koum cóhidor masum ókkol de asé beca beci de asé gail ódde héndilla dehá zar. Ehónor thaim mazé Arkanor bútore zin mozlum musolman ókkol asé tara beca beci perecani ocántir mazé asé de dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor mozlum musolman ókkol bekkún Allar hañsé dua goríba. Din bodin de asé Mog bagi loiyore military sorkar loi lorai gorer buli hoiyore de asé Rohingya koumor de asé beca beci nuksan ókkol hóti ódde héndilla dehá zar. Arkanor zobinor musolman ókkolore zalem ókkolottun, ducmon ókkolottun de asé Allah pake hefazot gore fán, bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríyum. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé kessú de asé dahait ókkole, kessú Rohingya koumor goddar ókkole de asé Rohingya koumor háfez sáb ókkolore, mastor sáb ókkolore, gura gura masum fuain ókkolore dóri dóri loi zai baade de asé beca beci tiañ foicá ókkol din bodin dabi gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé manúic ókkole zodi tiañ di no fare de óile manúic ókkolor de asé zan foijjonto loi féler zin zalem ókkol asé tarar torfóttun. Te hás gorí Arkanor mozlum manúic ókkol zin niki kafer ókkolor, zalem ókkolor zulumor zoriya Bangladecor zobinor mazé hijrot goijjé nizor imanore de nizor zanore basaibolla buliyore. Ehón Bangladecor zobinot zonor fore de asé kessú de asé fuain hára féler, kessú de asé bái hára féler, kessú de asé boin hára féler, din bodin kidnap bari zongonor zoriya. Te hás gorí de asé beca beci perecanir mazé asé de Rohingya koum Bangladecor zobinor mazé kotla kotli ar de asé fitna fasad bari giyé de híyanolla. Te hás gorí kessú gunda ókkol, kessú de asé dahait ókkolor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ór, zin niki Rohingya koumor bútore háraf manúic ókkol, zin niki batel ókkol asé, tarare Allah pake hedayet de fán, tarare Allah pake hedayet loi zane fán, bekkúne de asé taralla buliyore hedayotor dua gorí. Te hás gorí de asé zeén niki Arkanor mozlum musolman ókkol decólla buliyaré mehénnot gorédde, hókolla buliyaré de asé mehénnot gorédde asé. Taráre Allah pake Arkanor zobinot zaiyóre fait gorí faribólla, ducmon ókkolle de asé lorai gorí faribólla Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Zeéne niki sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor azadilla mehénnot gorédde, kucíc gorédde asé, Allah pake de asé taráre ducmon ókkolottún, zalem ókkolottún zitaiyóre rakók. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.